Gan mí fáiltear cén bí fáiltear be éis den seo go Páirc Tamhnaigh seo Ghaeltacht agus mu réití go an dá clufa Sinsir agus an dá clufa deire an tróna seo agus foian Gaeltacht chiaí nó foian caiideí na Gaeltachta a dúir dair foian í Abán bailile bhórne a cuasaí béal deire seanú. Tá an rí fós linne tí choláidir agus a bhíocht tá líon takeí amach chéna in seo mar reicstúir a scálan. Gun Ghaeltacht agus an foian táig an foian caiide na Gaeltacht nó cuman caiide na Gaeltacht an tróna seo sa gúil tá díarma dó sé. An lína lán chúil JJ mag díama caithe dó rónan na beglaich an lán chúlaí agus sémas ó lintí bheith sa críocht nó lína sinna caiid gansaí bhir ceir. Na leacholaí bheith 4 lintí caiithe cuaig, Peter Paul sanna lena caiid gansaí bhir sé agus Stefán ó Crowd a caiid gansaí bhir seach. An bhirtuláir na Páirc ní sem má Geralt bhir 8 agus i dhéanach leis éadán breannach a caiid gansaí bhir ní. Na leathosaí bhir devis Conor Corduf agus bhir híine go a slaat be Conor Rigáin agus bhir dóí agus Denny ó Cíháin an tróna seo an lína lán hosach ag foian an caiide na Gaeltachta an tróna seo. Bhir tríide agus colm a Hartáin an lán tasí na sémas som ar thurtaí agus sé cín má Geralt I chríochtaí sa lína sinna caiid gansaí bhir a 5. Dá an scéile níach 9 an 9 ag an Gaeltacht an seo an tróna seo mecha sin mar atá. Maidir le foian Naomh Abán bailile bhórne sé gearad lusa tá sa gúil an líle lán chúla caiid gansaí bhir dó ó chríadáin sé colm de róistin lán cholaí bhir trí agus taigh ó cealla caiid gansaí bhir ceir. Bhir cúgi tar Ciarán á Lucy, bhir sé tar Seán ó Riordáin agus a críochtú lína sin tá sé ó lintí caiid gansaí bhir seach. Lár na Páirc an cuimhí ó donna chó caiid bhir 8, Jack ó donna chó caiid gansaí bhir 9. Agus na le thosaí an tróna seo donnacha ó ceochan na caiid bhir 10, dar ó léire caiid gansaí bhir híine agus Mark má críd a caiid gansaí bhir 2. Agus an lína lán hosach ag Naomh Abán an tróna seo donna le cealla caiid 30, colm ó marthú caiid 40 agus Wayne Macari a caiid gansaí bhir 5. Dá an scéad níl an captí na fórne gimmar sinna Christóide deasúna tá sesin sna fidionid a sé leabhartaí agus níse a tosaí an seo an tróna seo beidir go bheiceimiide sálameach an na clufa a Hart. Agus a brenn an banistíocht a bhile bhórne bhil fecin fear cáú hí san sin má sé fear Tamhnaigh capitán agus sé agus dáile sinna sémas an muinechanú sémas máine hinna bhí gimmars go chéirí trá a gan a tíl. Well, Tarta trína mé leáil nó mar sin agóil támatá fanta idir mutéin agus tús leis an dara clufa a rí na Sinsir agus ní stearnaí tróna seo agus be sé beir TG cecha má céine ar an YouTube an canal an sítún an canal YouTube sin anú mocalid agus grídóir níos stearnaí an nach. Tá tíra muide ar an glufa seo a duna cuasaí béal deiris Naomh Abán ridirí an Comórtas trádára agus an Ghaeltacht anú siad san buiteí idir bhánach na héireann go líonn seo caite agus tá súla ard chailid agus ardclafa idir an dáirann seo ché go deireann na Ghaeltacht nach chuid sé choláidir agus féidir bhhailú a bheith mar bhfuil daoine i neasta bhecharbach feice ba léon cechan go a cuasaí rob an tróna seo. Tá panel an láidir panel an mhór ag Naomh Abán an seo an tróna seo agus súla cúb tíana go más a Comórtas agus sin test mór in áíre. Well, tá mar déime íon scoilte na glochan na ríre níis pe achar a heasa sin agus san áite beanú go hálainn ar fad agus feicim trasna in just na cric na brutachaí ar fad luasca agus chulagan na súl go bheith ardchaiblintin seo. Tá an rísin a láidir a gúnaí, ní sé choláidir agus a bhí si ar maidin mar tá íon muis agus tá an tíide nó an tíile mar de muide go mar istí agus feicimiid ceí nó cinseachar bhééis a sin chósaí imire agus cuasaí caiide. Maidir leis an lí mar de me dí si choláidir agus a bhí ach tá si láidir go má gúnaí mar sin héin mar tá cean seo rite. Tá Harthair an cantar seo cinál rite. Tá Harthair nó mé legail ar bheith tús an chlufa seo agus tá na fórne móin sin ar néon bhfuil cín. Naomh Abán gimach go fáil cinis na Finnaid gimach go fáil agus na himraí caiintla chéile agus istíonn sin tá an Ghaeltacht na bhfuil cín agus é taon caiint le chéile. Nus tá an réiteir i dtíine a bhela amach agus beidir gimach nóméid nó ró eile rinsala so an chlufa áirí seo. Sló beagtáiste ag glufa seo go má céann, cé go deacar an slú a bheas mar tá an 16 trastóhain, well tá sé beidir ní
beidir cearú cuid lán ach tá go leor daoine mai alta na gníon tá go leor daoine hímpel na páirce, City hímpel na páirce agus mar sin de so bheith mun steachar a bheits céim méid duine tá I breanú ar an glufa seo na bheiste ach ní cháile tú heidiró mána tú géisteach linne agus a breanú ar a scálan agus ar channel YouTube TG Cead. Nis tá na captíní chrá lá le chéile an feartá thuas mar captín an tróna seag ní bhabban sinna Seán ó Rédáin agus captín an dáhid a sé dá scéal sé Peter Paul Sunderland a cai gansaí I bhid is sé gan Ghaeltacht agus sin mar atá. Peter Paul agus tá iad a chuidann seo chumá is nóilem sinna France Sunderland bhíoh banna ceola an trád agus dís Peter Paul méréidecha sé Peter Paul Sunderland atá mar captín ag fuidann seo nó Gaeltachta. So, tá chulthorpag nach réití go tús a chuir leis an glufa áí seo, tá an réitúid mó lá na páirce, tá an fid ggótaí bána réileil agus an áite thugáil, ní réon defid I réine tús a chuir leis an glufa, tá bearta bheith tasí dú méid a chuin, ach ní réon defid I réine tá tús a chuir leis ach bheith mu léin. Sin mar atá, chulthór, réinis, Ní heastín is ach líorthóid, agus ní líorthóid ag an réitúid fóid ar réanús scar go méid. Mó lá na páircin sin, tá éadán beannach gon an caiide do Gaeltachta agus in dhéanach leis cuihín ó Donachú sinna atá mó ag níomhbáil. Tá líorthóid caitisteach ag duine cínte agus líorthóid ag an réitúid agus scar bhain tús an chlufa áí seo inis. Agus feiceáin céad a hálós an réiteúid I breanú hímpel go seo chulaine agus chulthórt cearta gur tús a chuir leis a glufa, tá sé héana breanúid na huiridóí atá aige, tá Peile aige mar tastín Peile ó chula réiteúir a látá dehil beidir gúla agus trí cíineach. Feice mu linn tá sé gníim líochaid caitisteach tús chuir leis a glufa agus an brise fáte in seo ag níomhbán hana héin agus seo chugannéide ar in Jonsaí a is. Bhilteisteach an sin ag dara ó léire agus is tí a gúin sin beidir gúil seans ar scór leis an ngí it a gimmert cáin áard isteach mé le chóil agus sin an chéad scór donnacha ó ceochan leis an gúlín sin agus an chéad scór go chlufa tacaí go níomhbán hééis fi seiciid do mar sin ach tá an níomhbán na gimmert le cór na gaí san na géad le seo. Sí amach le buna cúlbáide na Gaeltachta dírbad ó sé. Breanú le hí go bheice sé cé go sé an fel seo. Machtíad a lá na páirce, anna sé go deo amach go lá na páircin sin éidirna filmór bristin nuas fáte éisige fear na Gaeltachta, builteisteach sa spásan sin anna fes go deoisteach fáteach machchanna sé rístín ferada a slád conóir gáin isteach sa spás go glóte, beidir gúil chanceiste ag an bhiride builte go háda ag siúdach san dáhiride hééis scóráil sinna crowd cordmh hééis puinteáil go Gaeltach tána fóride chó scór an bhirtúil i bhiride gansaí i bhiride thurm a scóráil an trúna seo go dtí seo. Sí amach an gúlbáide sé an chéad cheann ag cearúid a lúsa. Luí chuidú leis. Breanú háart go bheice sé ché go sé an ceann áí seo. Tá geall an náidir is rí amach tá sí builte ceann áir núna ag líon hála chuirn sin ceann áí sin ó anna gáhfuil san éire ar fadan sin ag chuhín ó dúil ó donna thuga seochagann buí bhaban ar an Jonsaí seanspéidir seag ná ó léire áfaointeáileach tá sí tíisteach ó lában chúlbáide agus amach le cúlbáide Common caiide na Gaeltachta díormad ó sé. Pestachaí ag díormad ó sé amach go dtí an breannach lá na páirce in sin agus builteach pí a begaile in sin níos fáte ag Peter Paul Sunderland ar rothúrann sin an líorthóid tuí nóna sin ag go dtí fearad a slád conóirí ó gáin tá sí cáilteistíonn sin fáil an de a réiteid agus Cinsir atá stechan seo a gan réaltach. Tu go muidir éis go dtí náid deanú an fáil ar dús a muidíireach a lá na páirce agus díireach san náid bhfuil an logo ag údarras na Gaeltachta. Seo go ní Cinsir tóí go scipaí trasna na páirce hain siad leis gáin sin tá sí ag Danny ó Gíomháin. Danny ó Gíomháin a chaid builteigh Danny ó Gíomháin ar eis sin seo inis go dtí éadán breannach. Éadán breannach a taisteach an nún sa báirce tá sé gail agus seo chugann an Gaeltacht ar in Jonsaí. Dimmar a gunne na gaí agus beidir a gunne na gréine chumá. Tá líorthóid ag Danny ó Gíomháin ar ríis. Danny ó Gíomháin leis an bell ggéarhfuil tíiste sin
Ragan tíhlíine, héidir don sí go fóil builteisteach sin ceán an nach chuntúirteach ach tá obair na gapaldínta tín sin na cúlaí é nó crídáin ó gláánamachchan sin go seocha gan amach le bailbúrne hallar tíhile go fág níomh Abán agus tá fearr tiile séna bheicíon tá pescud inún in sin agus bhúil sí fáte chuhína sinna chuhín ó donna chu builteisteach sa spása chuhín ó donna chu anna fesca deo tuíistechan sin ag bhfuil fálann sé díl de an réiteach tá anna chaimlínteán agus anna chosintínta sémas ó línse ach tá ní chuidir eis le bailbúrne gcónaí agus sí ag an bhar bhfuil idir trí déga sinna donna locala. Don locala machchan seo go dtí Jack donna chu go dtí daró léire leis an bel dtíananas darad sé gur ghilisteach ar bertní éí leis tá an pestaí sé éis tríal se ráfaointe builte go glóte an coolbáis dé rééis chun darbáta dearmadó sé agus fan dearmadó sé an fel agus gláán dearmadó sé an pes sos go dtí Danny ó Cíháin. Danny ó Cíháin a thug an pestaisteachchan seo thugann Ghaeltacht a gaile ion síhhaid bháin eile an dtíorthúidn seo ag JJ Macléim ghilisteachchan sin agus Cedíana sé gáin seán lántasach a deach na mar sémas ó mar thuirtaí sémas á himar tíar teagad dí Stefán ó Crathúir inis tá sí ag sémas eile sin sémas ó laintí in sin tá fear gortaí hána héin ach cóléis beidir de testa bhaid bheith amach héfa Naomh ach tá Sunderland a chun cín sinna Peter Paul leis sin líorthúid an pestaí inúna gisúd an Ghaeltacht a ggéire ghilisteachchan sin tá sí breannach inis héad an breannach Cedíananas bédan tugann sé núnan sinní go dtí sémas ó mar a thuirtaí sémas ó mar a thuirtaí leis an bell cedíananas sémas ó mar a thuirtaí tá sí tuí sémas ó mar a thuirtaí go cíad má Geralt a ghilisteach tugann sé pesanún núnan sin go leor pesala ag an Ghaeltacht tá si le tríala cín sin ceá mórrád isteach ach tá an cáin sin chuna mú agus sé fóríil agus feicim ghfuil lán cholaí nó Ghaeltacht a ngníime na chearú beidir go méidir go bhfuil teanna iscaidir chuéisó agus is tá freisin feartá gisna sémas ó línse a cai gan síomhid i cehead agus tá cheappa gúla chu dimar dínta sémas ó línse an rud agus si a hamstring a leanana mu inimir seo chugann cín má Geralt builte go háard a cín má Geralt builte go críne cín má Geralt agus tá cuman caiide do Gaeltachta an cholín bháin chun cín rá cholín a siúd cholín bháin ag bailbhórne nó ag Naomh Abán bailbhórne áthú a ggéine ag an Ghaeltacht tá an fear sin Stefán ó línse tá sé imithe dúir tilum nach chulacabach níana dhéag nó níon leor déag sinna méidir heistil agus a breanú nón na honnaí sin go dtíire chutácap agus inis cedíana siad feicirm go bhfuil méidir Stefán ó Crathúir gáil siar san áit ar seanol sémas ó línse ach níl siad cínta cén fearthúir siad isteach go fóileach ach tá siad trúteisteach fearhid is well I bhí ceirtí me go fád cin sa bhí sé a thuas a bhí 16 go tá teicisteach agus sinna cahaló fríle tá i teicisteach cahaló faríl beidir thugtar hí ó jaas seo gonne chi ceach go choulbáú Naomh Abán garú de lúsa ce gur sé ceán seo ceán díireach amach go láir na páci ní lá nach fear an Ghaeltacht le sé tugann sé lábhie agus í beiste nuas fada in sin le níise amach Geralt níise go dtí é an breannach agus é sinna teiste leis muilte nún ag siúd go dtí fearad a hat sláát sinna canóí gáin ina seo an díorthóid seo ag Danny ó Cíháin núna hens Danny ó Cíháin leis an bell go dtí fíorcholínse leis pes glóteáil cholínse isteach sa spásach ggólainn fáteistín sin agus a chosin go má ag Naomh Abán cé nach chuil díorthóid glánta go fóliaach Tíocht amach leis sin díorthóid an pestaí núna seo inis go dtí mar ó críad pespa isteach sa spása tíocht amach I ggéiríáil agus á fáiltá an fear bhfuil idir trí déagail sinna donna locala tuairtí éis sin seo go dtí daró léire taistil pespa le na ána isteach sa spásan sin bhfuil fálastín sin níl bhhéine má cáirta cáí géirí figus suas dá díorthóid ag bhhain tuí éis sin seoige go inis go dtí daró léire machchains daró léire leis sin díorthóid an seo go dtí mar ó críad núna hain sé sin na lá na Páirc in seo agus í fáilte hálann sin ag donnacha ó ceocháin chun sé sin fear foiid a puinte ball chun sé núna go dtí sé ó línse. Bailbhúrne I Jonsaí an níorthóid hálann sin ag bhar lá Páirc fear lá Páircin sin chuhíná donnacha siar a hain siad agus tugann níorthóid an álann seo inis
the T-shirt on far, Kugusin, you heard for Tirashin Shaw, Egg Ciarán all Turtway Shaw, it is getting down all lady, will take your lady, Pan Conscion Alimu, August Ed for real. Fan score on Ghaeltacht, Hulin, Naomh Balawurne, Ag Eren Hulin Iwan, Och Numet Anderse Verkatis Gaeltachta, Chikamach Libulik Goldbard, Shochagin Germado Shea Sathairn na Peile. Níháin go bhfuil éadach deargad fada nó a bhfuil se réitíach mar éadach tantí a héin dearg. Seo go drochán amach a tíh lína gáin sa cansin agus is buile tíh lína nó cic tíh lína tá go an níomh Abán agus tá líorthid hís fún díadach an seo mas go Tráchtaireachta. A líorthid ina sé Ciarán leis sin líorthid cuairtú duine chéna pesa thuair tá pesta í trastan sinnig cha mar an bhfuil fád go hálainn ar fada seo. Siar a hain sa bailúne leis gan sin Jack Hodonna Hogan pass sheer fun jacket actually goal for take Leannan sé took chan pass on the chugad you could be not O'Donoghue towards the near hoid a known piece of bagale Shohogan is Balawurne no Niva Bon in Yunsi and year hoid the stinch Nick Donald Locala Gedinus Donald and Chad noon leis year hoid piece of bagale or to the Nikin pass buggish pass on the fast Joe took his stachan chinege chances score can mere meal to heart touch the brand with the ganchin is Dolan goal Ciarán agus tá Ciarán Ciarán faointe bhí Anna der fad ach dichta sé so dáis ceart agus sé tíh ceart go na coilé agus an pointe sin heidir rastan Wayne McCarthy i fuid an pointe. Ó sé réití rééis lein can seo bhla Diarmid ó sé Súla go dtí níos sála sé gan seán a rinne se can deidir can anna bhhaid fad a cha an tíh lína rééis agus tá sí go teach ar a tíh lína na tíh seo an fád rééis ach began níos fuide amach sa Páirc an bolta seo. Cic tíh lína tá na rís go Ciarán lúsa na ríomh sin líorthid ar ais. Ciarán lúsa cuairtú na Peile Sic tíh lína thógeal agus tógann sé tein sé siaran sin agus seo chugann Naomh Abán a ggéire an saoile dhéanaan Pasta í siar gin sin go dtí éana ó Chríodáin agus ó Chríodáin a résin seoinna seo hain si go dtí mar có Chríod Pasta go dtíon lán cholaí seo chugann colm de róiste pasta í Núnan sin agus í fáite hálann sin Donnacha ó ceochain tá sí tríaltaisteach an sin ceach Donald Locala anna cholín Donald Locala an sin agus tá Naomh Abán chun cín le trí cholín an Peile anna cholín ar fad a bhín sin anna sica deo bhaisiú déanú mé go le caite sa glufa. Caimhne goil Naomh Abán a gimmirt le cóirna goiche agus ciceamach a cúlbáide na Gaeltachta Diarmid ó sé. Ta'n Diarmid ar a tíhile an fád cin báta seo. Cé a fasí a gaiirí anna gáil san éir an sin ige an bheile a haslát can ó réáin agus can an pass tu go skipíisteach an sin ige agus seo chugann ar Ghaeltacht an glúiseach i lóinis agus canar cordómh ach tá níorthid go níráide canar cordómh agus cicsí amach tá go Naomh Abán agus tá níorthid ar sin seo le Naomh Abán Donnacha ó ceochain. Donnacha a tuairt an Peile píosa beagaile an ón go dtí Ciarán lúsa, pasl cosisiú Ciarán lúsa, tá sín seo ag éon ó Chríodáin, éon a taistil, go dtí lína cearcha cúg, seasanse, tugann sé an pas ar aisin sin go dtí dar ó léire, áthimar teisteach sa gúin seo go dtí Donald Locala faoin na puinte coppla nómé dochain, Donald Locala gáil go dtí gáileach bhfuil fáildín tar Donald Locala níla déanana réitúid, tá an pasta go bhhain sin ige, bhfuil go háir ní hinnín ceanna sáir bhfuil dar ó léire réomhach beidir go nimbar tríach ceach go leor an seiste tá an lántas a colm marthú seansa ige scór, bhfuil teige marthú cholín álainne colm marthú agus tá rá cholín idir na fórne, Naomh Abán ar chéad a cholín an Ghaeltacht ar rá cholín. Agus cúlbáide na Gaeltachta uair amháin eile, Diarmid ó sé, réití léon can seo Ceathrú agus se fannach go méid duine gin i rithchtó le hín pas a thuairt tá fertaí hála a tíobh hall le séna bheici téach. Ní acu sé so tein sé fada.
Gairí go háart an éireach ní ann sé an fellin sin bhí Danny ó Cíháin agus seach gon bailúne go linn ansaí ríist an díorthid hála a tíhil inis agus í ag Shane O'Lynch. Shane O'Lynch tugann sé go dtíon lecholí lá Seán ó Réadáin ag sé an pass a siúd isteach sa gúine is gotí Wayne McCarry. Wayne McCarry leis an bell, cuairtú duine cín le pass a thuairt, tugann sé an pass amach seach agan iad a ggéar an Cill hocrú suas agus í bothláir na Páirc inis sé gur chuimhín ó Donachó níortha tuí chuimhín ó Donachó a chumradaí tá sí reisin seo inis le daróléire reisin seo go dtí ó Donachó chuimhín ó Donachó go go dtíine cearcha cúig pasbeg ó an Donachó ní ceanna sása dánaí níor síteistí carta ige steach láb an chúlbáire agus seach go amach leis an Gaeltacht. Géir éibre go go duine hir a measca chuid cúlaí hí an sin atá Danny ó Cíháin agus Danny ó Cíháin a pasta go dhéige go dtí J. McDíam agus seach ganis an Gaeltacht a galir inIonsaí agus an íorthid ag Stefán á Crathúr. Stefán á Crathúr a bud bhórtín teige tuí núna go dtí Sunderland. Peter Paul an pasta go núna go siúd iad sáineach mar sin héin tan íorthid acu go fáil bert trúr hímpla ag Sunderland a íorthid cáilteige in sin nimachchas bailúr hímpla agus seach go amach le chuimhín á Donachó agus an íorthid hála a tíhile an Páirc inis agus Shane O'Lynch. Shane O'Lynch tuairte fes in sin tá Cinsir tá rialna buntaiste ag an réiteoid agus seach agan Naomh Abán ar anIonsaí ríist. An díorthid reisin seo le éon ó Críodáin. Siar a hains éon ó Críodáin eile sin bell. Cuirtú duine cí le pass a thuairt in leacholaí láide thugansaí. Seán ó Réadáin, Seán bhfuil in an nóin seoí agus seach agan inis a chuimhín ó Donachó steach sa spás anna fesca deo ó Donachó go dtí Wayne McCarry macha hain sé leis gáinteach a mai céanna gur a scór bhfuil tá de steachteach bhfuil cáintir tá sí an sin anna cholín eile ag bailúrnin Naomh Abán agus inis tá sé trí cholíach an cín chúg cholín ach go siúd rá cholín ag an Gaeltacht ach tíor méríiste tá bailúrnin nó Naomh Abán ag gimmerte cód na Ghaeltachta agus san Pinte dearna sin fáilte ag dóna le ceall. Agus tá gurtú bhfuil tarlaí go chuine go imreoirí na Gaeltachta. Sínta go deoin taisteí níos ó bhhaile mórne go dtí Cill agus is fuidirna sin ríiste ó Gaeltacht céirí go dtí Cill. Feartá gortaín an leacholaí láir Peter Paul Sunderland. Sutherland is dói ach tá sé ceach go leor, tá sé an leanach le raí agus tá chulaghine ggóil blogam as an muidéal mar tá sé fáite heidirhite ar fad an seán tróna seo. Sé a Comórtas Peile na Gaeltacht a fi sé i maiile agus i gantarálainn Cill an cantar agus a dúche go hálainn ar fad. An Páirc breanna go hálainn agus is minic lé Páirc wahí seo. Bhí agus a ceardan í muine teo go dearnach bhfuil í Páirc chud a go chéanana. Si amach builte ag dearmadó sé mach go lá na Páirc in breannach a géiríocht tá tíomh agus bhfuil sé ceach go leor tá sé ceach go leor seo chugann Gaeltacht Danny ó Cíháin. Pasta go ag an óna sin anna feasta tu go ag dhéad an breannach bhfuil ag an breannach isteach sa spásan sin. Beidir gúil seansa stíhann seo ag cín mac Geralt tá sé déalas bhfuil sé tarní siar níla de an réiteún leanart a pasta go machchan sin ag ní fearad a slát sinna chu réáin macha pí begailinis hain siad nálann tugad ní Stefán á Crathúr. Stefán á Crathúr a taistil, ní léon chunaigh Stefán á Crathúr go fáil táis tugann sé siaran sinní agus tá sí ag Colm á Hartáin nach tá an lántas sáiní sinna sémas ó mar a hartaí builte machchan tugad dí Crathúr Conor Cordómh agus an níorthóid tu go dtí Sunderland sinna Peter Paul tu í reise go siúd agus seo chugann Gaeltacht a ggéargáilin ar inIonsaí inis. Agus sinna fíocholaíonn si reisin seo go dtí Sunderland go dtí na seile sé gáin seo. Ní léon de firid, bhil ní teach trí cholíonnta hir agus tá an riile hirta dáile seo go dtíis an fearhfuil bhfuil déad a réim Conor Cordómh nó na hain se leis bell ar a tíhfuil an Páirc agus seo gonn cín mac Geralt. Níorthid a cín nach ní éon de firid le hí an líorthid an túisteach tá an pasta chu bhhainn sin na siige. Agus tá sí ag fíocholaíonn. Bhíocholaíonn reisin seo na ríist a hain sin na sé gáin áirí sin agus Colm á Hartáin ag ggéar na Peile tá sína sé canú réáin
Cáilte Conóirí nach tá fáildín tána de an réiteúid Cill atá go chumann caiide na Gaeltachta, ga sé gal leis an áid I deanún fáil. Conóirí gáin a hógasí tá go scipaíige, bhfuilte Ciarán sin aige go dtí cín mac Geralt. Cína taistil go tíiste go cholachine, tá sin ag scór, bhfuilte go hard ag bhfuil chríáil se cool stoile amach déidir si go secin deire agus headin dras an anna scór an a rothir fad agus tá bharna eis go dtí rá chúlaí. Náide cúig ní Abán, náide trí ag an Ghaeltacht. Dí cymach le hacht ó chúlbáide. Ní Abán, agus sin ag geróide losa. Anna festa mach dan glíhan hall, náid bhfuil seastan, an pesta í eis in seoinis dí colm de róistin, an lán chólaí, colm de róiste, pesta í colm de róiste, go seach an Ciarán siad, an níorthaid ag donna cho ceocháin, ó ceocháin, an álann seo haintse, go dtí Ciarán á lúsa. Ciarán á lúsa leis bell, ciceo Ciarán á lúsa, cic anna jaasú Ciarán lúsa, pas anna bhhair fáil go dtí lán chólaí, agus seach an inis Jack O'Donoghue. Jack O'Donoghue gus an pasta í Jack isteach go dtí donna locála. Mach le donna locála go dtí donna cho ceocháin. Ó ceocháin a tuairt na Peile Ciarán seo go dtí Seán ó Réadáin. Ó Réadáin a tuairt na Peile bhfuil bhhaine le go dtí Daráléide. Daráléide an nún a hains Daráléide leis bas go dtí Shane O'Lynchie. Shane O'Lynchie nálan is go dtí donna locála agus in eis seo go dtí an donna cho ceocháin. Donna cho ceocháin is teach sa gúne hains leis gáin sin Wade Macara I ggéar na Peile. Wade Macara bhfuil sé tarníonn sin níla de an réiteúid an díortha í bhaid an nónan sin ige go dtí donna cho ceocháin I ríist. Baile bhúrne gaile inionsaí ach tá an tionsaí sin cuineamach ag na cosantóirí tá an díortha leis an leacholaí láid Seán ó Réadáin. Díortha le baile bhúrne fós cic bagus teach sa spásan sin agus anna seán isteach sa spás agus anna buir fad díntaiste ag cuihín ó Donoghue. Fáilte leis sé cuihín, builteach ag siúd inis go dtí Seán ó Réadáin. Agus fáin cuihín leis sí tríal se áfuintin I réal tu tean pasistechan sin agus seach go tean sa scór, builte go hard, builte go chrín, puinte Jack O'Donoghue. Agus tá an bharna méidí go dtí trí chúlaí na ríist. Well, bhí siad faideach, bhí siad go má, compla pas an nóna san áil agus chríoch na Jack O'Donoghue an díorthaid ar drastan. Mar sin, an baile bhúrne trí chúlaí an cín, sé chúlaí nach ab siúd, agus trí chúlaí na táid go Ghaeltacht, agus muid teanaisteach at 4 nóméad a bheith caite sa géile, 10 nóméad a dimitéine agus Naomh, tí amach builte, ag dearmad ó sé, iad a gaidí san éir, bistí nuas fáilte eisi go Ghaeltacht, uair a bháin eile, agus í fáilte eisi in sin ag Danny ó Cíháin, Danny ar a hiocht, pastach í go crowd ó chuir crowd nó canar tíocht amach leis an díorthaid, tugann sin pas nún ar a tíhfuil inis go dtí le cholaí láid, Peter, Paul, Sunderland, trastan na Páirc, go dtí Stefán ó crowd, Stefán a taiste leis, ní lína be íbal, Stefán go fóileach, cé dtíana sé gan, se tríala sé puinte héin, tríala sé tí builte an áda gin go sí heidir drastan, sin ard scór ar fad, ard scór ag an sin agus bhfuil thug se go glóit ar fad í sin, bhí sí an ard ach má bhí héin, bhí sí Corm Crean agus fágan sé nach chuile á chúlaí na de na fórne inis. Sí amach chu gearóid ó lúsa. Cuirtú duine cín le pas a thuairt. Tá daine ar hiocht a choláid, ach ní léine ar hiocht san áis ceart is dóile. Dícinn sé céan ar hiocht ach chuileú ar hiochtach, tríalann sé pas nún an sin ar tíhfuile go fáil cinis agus tá níomh Abán a gail ar inionsaí inis. Sin díorthaid seo ag Ciarán á lúsa. Tuí Ciarán an sin go dtí donna locála. Donna locála agus fáildíonnta sin agus Shane O'Lynchie leis an bell. Shane O'Lynchie, cedí na Shane O'Lynchie tugann sé pasaisteach sa spásan sin dínta go máiste hin sin builte an áard an cean sin ceach í bhfuil sí stoilm sa gúil sí sin mú, tá sí mú Wade Macara a bhfuil an cean sin agus fóréil. Fadan an scór, náide sé ag Naomh Abán baile bhúrne, náide ceir ag an Ghaeltacht do chorcaíine agus an sí amach le bóla bhfuir a bháine le dearmad ó sé, heidir bheith gnothach. Tá an réiteúid. Is cosúil nach rá baile bhúrne nach Cluiche leis na méid imróí bhí cuineann na le héin go fáilte cupsá mar sin tá Cill an seo ag. I bine tá sé rá, is tóilm go bé, bhfuil Cill ag an Ghaeltacht agus tá seansa go an bharna leidú go dtí a chúlíí na bháin mar tá
Níor chuid tucíisteach ar an líne 5 méadar agus le hín cáinte thógeal tá cín mac Geralt citóg cín. Bhfuilte go háda cín, bhfuilte go críne cín agus tá an bhar ar eiscadí an cholín bháin. Ní bhabán 96, Ghaeltacht 95 agus 8 nóméad de mutéine agus le áma. Tí ceach le bolla i gúlbáid ríist, Gearúid o lúsa. Ta'n tíbse, an gho sí mach ar a tíb líne. Tá sí go teach ar a tíb líne, tá sí mó agus tíb líne táin gon Ghaeltacht. An lán cholaí sémas mar a thuirtaí thócasí. Siar a hain sémas lethe go dtí can óirí gáin, trastan na Páirc a hains can leis an bell, bertagal na tro, fanna duna cup siar, duna bhfuil líorthó deige, sinna fí cholaín sí. An Ghaeltacht ar le mach an céine ríist, tá an dhéana teach amach bhfuil cicsíar an sin, tá cicsíar an sin, fealdíonnta lead na Ghaeltachta agus an fearrtá ar a talda ná canar cortamh agus cicsíar bhfuil ticceáil in sin, bhfuil animail sa leabhar, bhfuil corta buí le fáil ag imdúid go chuid ní bhabán agus tá corta buí fáite ag dóna locála. Sin chéad corta buí sa glufa seo. Agus tá an Ghaeltacht tuairte níos an chulbáide diarmad ó sé. Mún sé an ráfuointe áil, tá sé tí mú an stúa, tá an roií na chunne. Diarmad ó sé, sé sa siar le hín cáinte ó thógeal. Nus ní Ciannais cí a gunne na gaí ach tá Ciannais diarmad. Stoiling me sí sách fada ma'n sí sách crín. Tá sí bhfuilte go bhfuil sí sách crín, tá sí sách crín. Stoiling go bin an ráfuointe sé, ráfuointe agus tá Ghaeltacht chun cín go chéadúir sa glufa, náide 7 na náide 6 agus tá an cúlbáide head a bheith sásta le sé agus i dtíana bhela siar go dtí an féin sa gúla sin agus sin mar atá náide 7 náide 6, Ghaeltacht chun cín go chéadúir sa glufa agus tí ceach bhuiir bháin eile. Bhla bhórne agus a líorthóid acu. Sé nóir dana bhfuil isteach sin sa spásaí, agus iste in sin ag dóna locála ar a tála. Líorthóid chuine an adag a haidín is tíanaan se go má, pas go dtí Ciarán á lúsa. Ciarán á lúsa siar an sin a hain siad inis, agus siad an fearr lá Páirc Jack O'Donoghue, isteach sa spásaí sin a hain siad. An siad an anscóra le macha ríist tá Ghaeltacht a chuisiid agus an chuisiid tá bhhair fadacup, seo chu gunne bhla bhórne ríist seans beidir a rá cholín seo ceán mór ár ní thugus sí an, tá sí mú agus fóríil, seán á riada na chríalí ach tá sí go te mú agus fóríil. So fan an scór, náide 7 cum an caiide na Ghaeltacht a náide 6 ag níomhbán bhla bhórne, sin mar atá agus ciceach bhuiir bháin le bheitán gan chulbáide. Cúlbáide na Ghaeltachta. Bhfuilte amach go lár na Páirce, iad a gairí agus é fáilte eiste seo bailí bhórne ríist agus é fáilte hálann sin ag marc ó gríd. Iad íon smach, pasta chuige, seo chu gunne inis. Ciarán á lúsa, an áil le chuir an sin cáinte go dtí Seán á riada. Seán á riada an preaban na Peile, pasta chuin álann se go dtí Cuimhín O'Donoghue. Cuimhín O'Donoghue a taistil, ní chuid ag siúd, pas an nún tras na Páirce, hain se leis i gáin sin agus pas fáilte hálann sin ag Shane O'Lynchí. O'Lynchí a taistil leis an pas ar eisin seo, bhuiir bháin le dtí Ciarán á lúsa gúlainn fáilte gin, ní chuid ag go fóil í fáilte ar eisin seo ag O'Donoghue. Bhfuilte hálann a glíhan agan chlíhan, beidir go réaldi sí cáinteán, cár cám tucaí, ceán mór míteach bhfuilte isteach ceach bhfuil cáinteán, bhfuil sí go timú, bhfuil sí chuníiste, tá sí chuníiste ag fear bhla bhórne, peiste tras na chólinn seo inis, agus bhfuil pesin go tí ceart, tá líorthóid pucaí glán an tála in sin ag fear bhla bhórne dar ó léire agus ciceamach, bhil bhíon pas ní an pasir bhla birte ní an neartteid. Cic sér amachatá an go Ghaeltacht agus seo go gnísan inis géirí an sí hála a tíháil gan Páirc. Agus can ó réáin tá hir a meas go chuid cúlathe. Pasta chuon álaige go dtí a leacholaí láir Peter Paul a taistil.
Peter Paul ar go fóil, an losí Peter Paul, cuatú denna cín le passaúir, tú léana passaúir go ten pasca glóte nó go dtí Stefán Crowd an losí treala se puinte, bhfuil te Stefán cecha bhfuil cantinú tá si go timú éína réigen chu sin fóíil sa fan an scór, seachtainna I sé, cuman caiide na Gaeltachta den choúlín chun cín. 3 nóméad mu téana agus Naomh. Tí ceamach. Cearóide losa, cuatú denna cín le passaúirt. Ní léana go fóile bhfuil, níl, tháinis, agus Ger le an si bhfuil bháin eile, ba bhírála puinteáil ar bhile áma, builte suasan sin a cabanis go dtí donnacha ó ceochan, agus builean ó ceochan sirí go dtí Ciarán á losa. Ciarán a taistil an pasta í nóna sinna ggéinis agus donnacha ó ceochan is an bell. Donnacha an pasta í ag donnacha ar aíonis agus seochagan ferúla bhí seachta sé ó líntí siar a hain siad go dtí chuhí nó donnacha. Asin seo in siríos go dtí Seán á Réadáin, pasó Seán á Réadáin isteach sa spás agus stíon siúd ríos tá chuhí nó donnacha. Ó, droch Seán builtin seo ag colm amaracha agus fóríil, Dime sí rábhróig agus a mú agus fóríil. So, nóméad a táidir mu téin agus Naomh, an he, nóméad, na me a léomh mícheart, 8 nóméad agus fiúcaite. Si ceamach le bólaige, gúlbáir ríist, gnáth goach ní na scóir ní fáte ag Naomh Abán. Se chuganní si ceamach. Tíarmad ó sé, ráfuinte fáte go siúd, anna si go deo amach an láin na Páirce, anna ráhfuil san éir in sin a géad an beannach agus seo chugann an Ghaeltachta ríist, pasaisteach sa spás go dtí Danny ó Cíomháin. Ó Cíomháin, ach tá an passion goitis na Fréthaí agus seo chugann Naomh Abán inis. Ag Naomh Abán ar inionsaí, Ciarán á losa, ceann íseal isteach sa spás, ceann anhá isteach sa spás am haidín leis casa, a dí haidín leis go fóileach, ag fáte leis sin seo ggéar an carcámthúirt, bhfuilte go deasisteach an cúlbáide stin tríú ceann isteach a láb an chúlbáide agus seo chugann amach leis a gúlbáide agus an íorthúid tucaíach go dtí Canar Cordub. Canar Cordub an Gaeltachta ríist taistil, an díorthúil ggólainn fátin sin ige, tá rágólainn fátige, tá díorthúid tucaí siaran sin ige go má chuig fíocholaíntí agus olaíntí a bula eis go dtí lecholaí láir agus seo chugann inis ó Sunderland ar chun cín, nóna seo hainse. Danny ó Cíomháin, an cáin siad goitis na Fréthaí ceart agus seo chugann na bailúin inis agus an lán tosach colm amaracha. Bhfuilte colm amaracha, isteach sa spása sin, seo chugann inis Naomh Abán na Svéidir a seans, beidir a seans ar bhéal a chúla chól, go hí seach chól! Na chól ar fád, ag Naomh Abán agus is dóilm go bé an ceallach a fuirí. Donald ó Cealla, sé, Donald ó Cealla, anna chól ar fád a róna local agus inis tá an bharna go tireis go dtí ráchúlín ar híomh Naomh Abán. Hína sé a 9 seacht, anna chól ar fád tá hín sin ige. Agus seo chugann si ceamach, tá manna sa bheith caiitim, hína sé ag Naomh Abán 9 seacht ag an Ghaeltacht. Seo chugann si ceamach, nóméad an beidir sé bhéán, beidir si sása dánaí tá sí fáitín seo Ciarán á losa. Naomh Abán is a riana go teolta na sé ríist in lecholaí láir in seo Seán á Réadáin, nóna Seán á Réadáin ar tíhile an Páircinis, leis sé ríist ag á Réadáin, baile bhórne agus an líorthóid Jacob pas trastan na Páirce in seo, agus I titíon sin a chaibí sé amach ceach go leor, má sí pucí suas ar a tí seo go Páirce ag marc ó críad, isteach sa spásach chun is marc an líorthóid agus I dtínta go deasan sin aigeach ní hála séidir a héana agus bhain macáirí chu go dtí nahfuil a thub agus tá cicsí amach an seo ag an Ghaeltacht. Tá cí go scipaí tras na hain siad leis sé gáinseo agus an líorthóid ag Canar Cordub, seo chugann Ghaeltacht a ggéaril ar an síháin eile, tucaí go dtí Peter Paul Sunderland, is sin chun cín, líorthóid ag fós, nús ascan, í builte isteach sa spásan sin nach éirín sí sin amach roiháim ar siar a cosisiún tá colm de róiste, tá sí colm de róiste, bhfuil cúna colm níl, tá bhfuil táhacht níhaach se leis, tá an díorthóid ina sé leis le Naomh Abán a ríis, ba bhírála bra suas go scóir a láir bhile háma, seo chugann iad ar inionsaí, fearan seo ggéar na Peile, feartá ar marc ó críad, fáin sé sí an líorthóid ag siúd. Taistil, goit ar láir na Páircinis, líorthóid ag go fóil go ten pasca íon lá tasach níogan, casan sé éis. Bhfuiln sé nónan sinní, go seo chugann inis éon ó crídáin, Cadína sé leis gáin seo, éon ó crídáin a bolla trí ráfaointe, sí plepaí fí ró, tá sí plepaí fí ró in sin
ag Jack O'Donoghue agus Cill an gun Ghaeltacht ar na leithín a gun fág trícha secúna mar sinna de téine agus Naomh seocha gun Ghaeltacht a leonsaí líthid pe císósan sinna gih marúa a dahat slát agus an fearad a gist na canna réáin. And you have taken a felled into the generator, Cill talking a skippy nungadi Sunderland holiday well a gun fog will fall into a nearly generator at Padoilum, Gura felled into the generator and our rock, Stoilum Sigurach, Shohagan, Balawurnia Galinian Sea, where one ella, and you heard actually Ciarán Losa will take a heart, get will a conscience, Tashi, had it last night, August Coolina one, as Shin Stoilum Shap, Coolina one, August. Tá sé rá cholíneach ní dóilm go beh cholína bháin hína seachta na náide seach tá an agus sinna le am aine sin an cholí dearnach sin fáite stoile me Ciarán Losa mar sin agus le amas ratí aine seo tá an Naomh chu cín cúil agus seach cholín ag Naomh agus seach cholín atá ag Ghaeltacht be an rí leis an Ghaeltacht sa dáile agus bhfuil tá rí láidir go má cinna chu tícha láidir agus a bhí níos túisce sa lá. Mar sin le ama an sa glufa Sinsir, a dára glufa Sinsir an tróna seo. Naomh bhil a bhórne hína seach cum an caiide na Gaeltachta scar choíine náide seach. Be muidir eis a ggóir dára le. Sin ag dar ó léire agus is a gúin sin beidir gúil seans scór leis an lí sa a gimmert cá áda stecha mé le hóil agus sin chéad scór donnacha ó ceochan leis an ggóirtínta sémas ó lín sin rud agus si a hamstring a leanana muidir nimmert seo chugann cín má Geralt builte go háda cín má Geralt builte go críne bás anna fes a go deó tugus stechan sin ige seans scór ceán mí de há tá si a breanhfuir i gáin is dólam gúil sián agus tá sián sin anna faointe bhí si anna ár der fád na húiste go dtí Wayne McCarry macha hain se leis i gáinse cha mai céna gur a scór bhfuil ár de steachteach bhfuil i cáinse tá sián sin anna cholín eile ag bailhórnin ag Naomh Cína taistil go tíiste go cholachine tá sin ag scór builte go háda ag bhfuil chríal se cool stoile amach déidir stiile ní lína bhíbal sto fan go fóileach cé dtíon se leis i gáinse tríala se puinte héin tríala sé tí builte an áda gin ho sí heidir drasna ná sin áard scór colmar hús de sa spása sin seo chugadíis Naomh ban na Swéidir a sean beidir a sean sé bil chola chó go hí se le có na chól ar fád bailile bhúrne go líon sí bhfuir bháin eile an dhéidir eile Ciarán Losa bhfuilte go háart cecha bhfuil can sin tá sí heidir drasna agus cholína bháin sin is dóilm se cholína bháin
Meteen agus buic faointí an chlufa seo agus céhchas an clufa agus má chríochtain siad a chó scóir anú, well, ba an brise aine seo agus cícinní píúis má chríochtain siad an brise ina dhéisisin. So, tá chu dínta ag Ghaeltacht feicim go bhfuil France sanar leniste. I bhfuil sédí go chaige siúd, I me cínta ceart a mí. Agus tá fergaliste, fer nach bhfuil in ibhir agam, ibhir fi hían, nárá a glár. So. Gahamid ibhir fi hían thuirteir, mar ní le anam agam ó, mar ní lagan nach trí anim déag. Beidir go tre náit ag an eile, meach mit an anna eáil. Fer bhfuil ibhir fi sa hían go Ghaeltacht chéirí. Right, Lynn. Dan Richard, weet hier een kantje nog gaan staan. Agus dat tools kunnen dus aan daar kluffen, dus ze het ballen worden willen. Nún dar leag sé ballhúrne bhfuil níor chuideach an passanún in sin beidir gúil chance scóra cupiste in seo, feice mu ciad a hála sé builte an áirt cecha bhfuil cáinte an a scóir ar fad in sin agus seán ó réadáin an leacholaí láir a fuidir cáintin anna cholín ar fad in sin ní Abán agus tá siad chéad a cholín chun cíine is, cíimne gúil siad gimmerte gunne nó guithe agus tá rísin sáchláidir. Agus ní me cínte be Danny ó cíháin éidir fi hían sé ar leabhar a réanúsach ní ar a lista. Tíceach le bula ag dearmad ó sé. Dearmad ó sé. Ten se núna a tí bhfuil an fácinn sin. Fáte go glóite ag fear na Ghaeltacht agus cicséirtilte ag éad a talla. Agus seocha gan Ghaeltacht an sa caiise a le leispartá de gin ag an gortaí hálann sin. Deidir sé san éir hit sé ar a rím agus well, tásúlam nach se ó gortaí an feartá I gceist. Me cínte ceart an, tá rud a cinn teilití ó má céan an seo. Tá cóiléise testal le agus cóiléise testal go ggéirhaid an réiteir hála gcónaí. Caint leis agus is cosúil go íochta ar ráma agus beidir a chluigeann go sé buile stoilm go bé brannach atá. Agus éad an brannach ní hé ach níos má Geralt. Níos má Geralt. Ach tá níos ceach go leor só, tá cicsaí ar Ghaeltacht hir an a le héin chun Páirc. Agus seo gan an lán cholaí, rónan na beglach ceán mór mílte háir, tá an cáintin go timú agus ar fóríil so fanan an scór hí na hocht in áide seach. Nus sé yn chétí ceach a cúlbáide ní Abán geróid a lusa sa dar le. Chortú duna cína on passathúir tá gréan an na húla, tá gréan teí amach agus í láidir gomáis. Sic sin builte ige glán mach lár na páircéir tíí hall, berti GAA nach gáil san ar fad in sin é chuhín ó donna chu. Agus seocha gan ní Abán ar inion sí bhfuil bháine leis teach sa spás a hain siad leis I gáin áí sin tá fesa go ggóiste mé chuir bhfuil chance a dar a cóil nach chóil ar fad agus dará léide a fuair an cúil. Dará léide ar chur go cúil na hangaí agus sin dó hochtain is sin an áide seach anna chóil ar fad ag dará léide agus gunn sé sin crotom lá ar a scóran is. Seach gúlín dúbud scóran í agan hin seo. Dó hochtain an áide seach. Seocha gan sí ceach le bhla ag dearmad ó sé. Té go dearmad a cáin seo. Cyn sé nún ar a tíú hálaí in sin, berti gaidí, bristí nuas fáte eisiau ballhúrne rís, seocha gan iad ag imecht agus í ag dóna locála. Dóna locála steach sa spás in sin, bhfuil chance scór eile, bhfuilte go háir tá na muoire brenn bhfuil chéile tá an cáintin na chuide mú agus éad fóríl. Dó seacht, dó hocht, na náide seacht. Tí ceach le bula I ríist. Ag dearmad ó sé. Dearmad ó sé, te go sé an ceán áí seo.
tíb se an fád stoile mo chiúil se brenn agus a chiúil se bolla se go déireach ó anna gáhfuil sin kick séhfuil níl héit sé nead ó ceachúir ní rééis sig sí anúine se botún se bhhainarna tu se go bé marca bhíán seach gon níomh ban a ríist é seánna rédan go an cín ó tá sé tucha an talúna go mí rocuideach an sinna cín má Geralt ach níl a réiteúid bhfuil an réiteúid well cinál ní tá a brocha a bhíán just cinál botún an stoile muin sin an pas go tras na chúil hálar a tíhile go fáil agus seach gon níomh ban a rion sí ríist. Reisechan in siad an fellin seo go dtí Jack O'Donoghue. Jack O'Donoghue is esin seo in is go dtíon fear fuair a cúil sin a daró léire. Daró léire steach sa spásachan is daró léire an díorthaid sin cáiltúil níl sí pucí suas bail a bhúrne díorthaid a ríist sin ag seánna réadáin. Nú na hain sé a tíhile an fácinis agus an díorthaid hálan sin ag Ciarán á lúsa. Ciarán á lúsa sé steach sa spásaí ach tá a fear na Gaeltachta hir an sin bé canó réáin atá agus díorthaid tucí steach sa spásaige seach go Gaeltachta a léirinionsaí inis tá scóran í tasta bhab ché go se lu go leor an fós glufa. Canó réáin a hosanionsaí tá díorthaid i reis na siúd. Tugann sé an pass an hála seo go dtí well fear nach chuile NMA ach tá díorthaid tucí deach leis an seo níos fáte leisige. Passbog bíide chuisteach sa spás seo chugann ina seans bíide crothir a cordó seans a scóraige builte go hádaige cechhfuil cá sin tá sé an. Cúlín deas ó canar cordamh agus tá an bharna naidí go dtí ráthúil dó hocht in áide hocht. Gearúid a lúsa sa chrúna Peile. Pasta tuairte go gona cínt. Ní léana go léon pasta thuirtanis tá chola gona tócaí. Tá go lám go mála si gic amach cá sé chud fada stoile man nach choléana uirtheach dó. Tugann sé pass seo agus anna feasáíre an gic amach an sin agus í bhfuilte hall ar a tíhfuil an fád chuní anna ada mar sin héin tá si go teach ar a tíh díine agus an sé ólann sír in nóbuireach an díorthaid ar eis an Gaeltachtanis. So chugann cín má Geralt. Cuirtú duna cínt le pass a thuirt. Cín má Geralt. Siúla sé díorthaid atá cín. Léana go léon pass a thuirt níl tá seans a scóraige ráfaointe me stúna dáfaointe fáitige tá sí casta agus ar fóríl. So dó hocht in áide hocht. Sin mar atá. Agus cic amach bhuiid amháin ile go gearúid a lúsa. Gearúid a lúsa, cuirtú duna cín léon pass a thuirt, ní léana go léon pass a thuirt inis, cá sé beidir a gáil fada, tein se fada agus tein se go má anna feas a bhíonn na ríirih, bucí suasan se go bhar fuair a cúil daró léire bhfuil duine go. Daró léire steach sa spásachan siad a cáin go dtí an fearste sa gúine sinna dónal le cealla fuair an cúil hána, dónal chéadhúil, bhfuilte reisige, fan sé reis an fel. Anna felidóid, bhfuilte amach ige go dtí an leachol é láir sinna seánna réadáin trastan seo héin se leis bel go dtí séanólínsí. Séanólínsí tuairt na Peile in sin agus tá sí go bharige a slaat bhfuilte go háard ige seód anna cholín ar fad ag daró léire in sin anna cholína gunne na gaí agus tá bharna reis go dtí seach gólín i ríis dóna í an áide cho. Sin cúil agus cúlín fáte ag daró léire sa dáile. Don lo cealla fuair an chéadhúil. Níl sam héna chasin poca buile bhfuil sé hanahead siúd a chumantóran poca buile seanahead dóna lo cealla. Seo chugann sí ceamach builte a tíhile go fáil i reis le ní bhban a ríist an níorthaid grúirtí reis acu am thuláir na Páirce. Builte siar an seo go dtí leachol í láir seánna réadáin is dechan seo go dtí daró léire ó léire an pestaí anún héin sin ag ó léire pestaí amach an seinis go dtí dóna lo cealla. Don lo cealla lena bhróg trastan na Páircinn seo anna feasca deo a hálann sin í fáte ag donnacha ó ceochan a builte go donna ag ó ceochan agus ar fórí le hain san ceannáí sin. Mar sin, began le cá 7 núméid caite dóna í ag níomh Abán náide hocht ag cumann caite na Gaeltachta. An réiteúid a rá Fan second go mé áthhuiile á dhéana ag an Ghaeltacht.
Bhfuil a gáíon acu. Nuair a bheits a scríomh déanta ní hiigim cén fábhad nach chuil a réitear leantas nimar tal nach chuil sé réitíthe. Ach tá I bhir a hocht sinna fear hit ar ball ní semach garalt gimach go fáilte agus gavan ó cinnéide tá teachtasteach. Ní semach garalt na fear gurtíí mar ball soile. Mar éanas, seo gan ní ceamach. Muil te hála tí bhile go fácinis agus an Gaeltachta ggéire galchan cín, passasteach an seach, dí leacholaí láid, Peter Paul a bula sósin seo. Bhfuil chance go bhfuil scór beidir. Tá Peter Paul gatisteach, bhfuil chance a chola méle chola, tá pass go temó, agus tá pass fáilte ag daní chuid fáilte ag Naomh Abán agus seach go níiad san gailintí, donna localanis, donna locala bhfuil énig lein pass a thuairt níl, trélann sé ceán fáisteach sa Spás, céad a na trú, sí go teach ar a tíomhníine bhfuil, tá sí go teach ar a tíomhníine is le bailúrne nó le Naomh Abán, an sí tíomhníine hála a tíomhile go Páirc. Géógus a gáin seo, tógtí go scipí Siarán sin, an sin is a gáin sin, siar pí a bagail amach go lár na Páirce. Léanaan tá pass tuí trasna in seohanis taigh go cealla an na hiún go dtí seo, leis go dtíon lán cholaí colm de róiste, bhfuilte colm de róiste go dtí cuimhín ó donachú, tuí cuimhín ó donachú stechan sin, beidir gúil chance a scóras de hin seo, I bhfuilte go háart cecha bhfuil a cáin sin heidir trasna Wayne McCara fuilin cáin sin, anna cholín ó Wayne McCara. Tá dúbal scóra na dhéanne ríis, 9-10 in 9-8. Sin mar atá 9-10 in 9-8. Naomh Abán chun cín. Tí ceamach le bola I gúil báire. Mat sé tíí míchid cén támatá caite tá mar dína stechar 1-10. Gon dar le, sí ceamach le bola ag ó sé. Tá ó sé fadar is gáin sin agus í fáite hálann sin ag France Sunderland. So gan léthir tuí sé go tí a thuid le Peter Paul a tuair na líochuid I sin seo fáte leis ag France ríis, fear láidir, líochuid ag trúras bailúrne hímpleir, tu go tean pass chuig fíorcholín si builte ag fíorcholín si tá cean sin mú freisin tá siad a ggéireann nó dá faointí áil a bhd amach ach becan milliún uair teop, mas gimmar le cóna goithe ach ní éibre seamach an báta sin. Tí ceamach chuir bháin eile an chulbáide. Í léon defidéir tá arthúidín ag bailúrne chamá agus I mí an Páirc, tá meach có críd I mí an Páirc agus ledóg tuíisteach an seo acu. Agus an fearóg atá tuíisteach bhfuil ihir 16 má tá me an áil in seo faoi an complanóméid agus tá Sam Tinsley atá tuíisteach. Sam Tinsley, ihir 16. Sam Tinsley. Agus seo chugan I Gaeltacht agus a líochuid eis le hobsúd. Deach sa Spás in sin cé fas a cáin seoiste géiríáil ceanna chuirdómh géirí fiú sós tá sí picí sós é chuirdómh builinn seach machchan seoíocht tá choisint go má ag Naomh Abán, builinn siad nún pí a galéirih ar glíthaí, iad a cuairtú 10 le scóra íana nó scóra thógeal ach an choisint go má ag bailúrne. Go leor hir a cup seo chugann France Sunderland trasna chuinn France in cáinse a go dtí cín mar gearalt inis bhfuilte nóga dí fearúla bhí híanaar. Dumí stíalta ag siúd ach tá sé sáinní, bhfuilte leis bhfuil I bháin eile inis sé cín mar gearalt ceán áard a cín mar gearalt í sár a báta seo in cáinse in éidir Aslan á cholín fáilte leis ag gan a Gaeltacht agus inis tá an bharna leis go dtí sé cholín. Dóide in 9-9. Riáil sé Peile hána well, an tríú ceán má chuníonn tú tríáil is dócha go bhí tú ceán sa deire. Sin mar atá. Dóide in 9-9. Tí ceamach bhuiid a bháin eile go gearrad ó losa. Bhfuil éananig go léon pass a thuairt. Tá sé fada, hálar tí bhfuil anna sí go deo gunne na gaoithe, tá an réitear a rágúil fáiltíonn tar ar bhile bhórne in sin, agus an fearratá geiste bhfuil fáiltíonn tar ná cuimhín á donachú, agus an díorthaide tú tíaranis, an pass tuí sér freisin, agus seo chugann Naomh Abán na ríis, den leacholaí láir, Seán á Réardáin. Is sáinní, ach tugann sin pass an ón mar sin héin. Fáin sé réisi, leacholaí láir, pass an ón agus an áil, donachú ceocháin leis an bellinis. Donna chó ceochan I reisin seo, chuinn sin ceán go dtíon leid ógan isteach Sam Tinsley. Tinsley gal isteach ach tá sé líthirtaí ag an ónan sin go dtí Wayne McCara.
Where McCormick could you Tinsley these two chances scoring Tinsley built go Ghaeltacht again ladog agus Colleen on the wafote again August on Varn the could you shach Colleen in east. You show all the honey shestach and conscience could go Ghaeltacht the Daslan again. Sam Tinsley August well I will it into egg Ballywarden Soilm go well. Takistach de Barkinish tá I vida hochtig at akop. Am die kwartu vida hochtig. Je gemeinde vida hochtig en liste akop harbe. Da zijn natig in stoi. Ta. Je no kahasi ta takistach. Agus tá farna Gaeltachta gemach kan far 4 holinchi. Agus takistach na chud ta fergul makon stoilo. Janna mit nimmer. Sikemach. Agus tá well it into ag an Ghaeltacht tá fariste sa gcóne sinna colm Chartha nimi he agus is like be ni me cinnte ce taiste na áitiúd mar ní hoib biste mach fáte go Ghaeltacht hier an sin ag far Gavin O'Kinney machans Gavin O'Kinney leis an bell fui verú tá ní hoid mar sin héine leis ag an Ghaeltacht bhfuil bhhain eile a France Sunderland leis an seo gotí Peter Paul bhfuil se le trí a dá féintin ní réalan Tugan sé Naomh an sinné gotí Danny O'Keewan bhfuil ní hoidig Danny tá sé sáinithe tá an réitúir rá bhfuil kick síirtil teige nus tá seansa go ba ráfaoin teile agus céthóchas an cáinse rob Cíd mac Geralt se an bhar an leidú gotí chúchúlí seo chuganne Cíd mac Geralt Well, John Orda Keanach tan Conscience could move August Elfori Lega August well ni leis Tanguil Cartine leis an Ganchin Herbe Martin fan an score Ni wa ban chun Keen Do hinie gan ein nodje de ja bal the region dar ja Dagan le crush caru with a fountain no Martin Tika machatan go Hol Biden ni leje fit caru de losse Takken million horto sloch An mór fada mach go lá na páirce na fidigaidí an sin hoigin go hálan mal an sin ag Jack don na cho gus ballin am gúir tíocht a réist nún chun scribhí don na choí Steach sa spása chun siad an cáintin go dtí an fear hánig isteach coppla nóméid á chun agus sinna éidir nó cahasaí Trasnan seo hen sin leis bellinis go dtí don na cho ceochan trasna písa begaile agus í bolte nún an seoinis go dtí Sam Tinsley fuair puinte Sam Tinsley a bol isteach an sin a bhí sé eisi Ian tá sí hálann sin is ag Wayne McCara Tras na páirce hains Wayne McCara leis an bell nún písa begaile go dtí donna cho ceochan agus seo chuganne is iad a ríist dugad siad a passan sin go dtí donna cho ceochan a ríist donna cho ceochan trasnan seo go dtí leachol i láir Seán ó Riordan a taiste leis an pastach isteach sa spásan seo go dtí Tinsley Seán ó Riordan a fáil ar eis Dí chuid ag go fáil tein sé trasna na páirce inis ná chuine go duine de taiste lehab ná chuine go duine donna cho ceochan a nún hens donna cho ceochan an passan sin nó go dtí Shane O'Lynch faoi bhrún dí chuid tuí amachchan seige agus inis tá sí ag dar ó léire trasna hens dar ó léire leis an bell steach sa spásan seo go dtí ledóg Tinsley Sam Tinsley nún an seo go dtí leachol i láir Seán ó Riordan a nún písa begaile hain sin go dtí dar ó léire taiste leis bhfuil éananig go léon pasúir tá dar ó léire mí písa begaile sé tríal ceán eile bhfuil ag tholéire na cholín eile chuit ag dar ó léire na cholín eile fád choise iste go na cosantóirí éasca go má agus heris rastan agus inistán bhar na deis dóiag an áid de sin 8 an áid de sin mar atá is agus 8 fersin atá imi 8 nó méid atá imi sa glufi. Si ceach le bolla, dearmad ó sé, bhfuil tig déimad, amach go lá na páirce, fear le sé, bhfuil bulle sí chhlagan míl, bhfuil síoch tá sí eisin seo ríist le Ballywarden antíchas arab, an past bhfuil tig dín fear bhfuil líorthid, sinna chuhí nó donna chu. Bhfuil líorthid écht an líorthid fáte eisin seo ag Seán ó Riordan sin kick sír agus cean contortach an áíre fáildíonn sin éid
Donald Locala, Michelle Bullen Peile, Michelle Felle Wollen for se Golin ag Naomh ach near reached well. Kick Ciarán go. Naomh Abán. Direct team mogen stoa, ní dólam go trial sé de cancha nó sé cool ball hurt in níos. Níl, ní sé le trial. Cortú den cín le pass a hurt. Kan sé real, sí bult hel hard get sí go múige for réil ní eine be richt on Thompson snafa. Réile sí vegin í wall sa dere, so fan an score, dó gan na náide. Sí cemach le bola Germa do sé ríist, go hoch le tamal nuas. Ken tí bhfuil sé gáile sé gáinse. Tíh seo, cheapin tíh mus go Tráchtaire anna cheanna amach go lána Páirc, go sí seo amach ar a tíh líine. Déidir muir gur sí bailíach, agus bhí sí bailíach, agus is kick tíh líine tá go. Naomh Abán agus an pasta cíú ag Sam Tinsley sin agus seo go ní ríist Seán ó réad an is brála se galir an na honsaí seo agus an dhéhort go dtí Tinsley tuirtin an feasisteach an sin agus tá sí inisiiste ag Wayne McCara an pasta éis seo go dtí Tinsley head a gimmert nún agus an ála sé bell agus an deacholí láir go leor Peile feici Seán ó réad Tá í nún ag an sin go dtí chuhí nód an na chu annach fi mé siút freisin éis sin seo agus seo go Naomh Abán ó léir ríist léir ar chun cín tríal sé ceán eileach fan cúlbáin canse Tá sí gní imiste ag Derma dó sé agus glána Derma dó sé canse amach go well tá sáinní cínte go leach tá ní chuid cáilteige an lá cholaí an sinach tá fáildín teidir de an réitúir agus kicksí amachchatá an grónó ná beglich. Kicksí amach tóí go seo gan an Gaeltachta denúméid tá fanta idir mu téine agus an lá náma an díhuiidir éis sin seo leis an Gaeltachta agus a feartháinnig isteach ó bed ball gaban ó Cinéide tíocht tras na Páirc leis an Peile tríala se ráfaointe tá fear míle sé iacha sé tríala sé hé beidir ráfaointe ó pass an glóteach sa spása sin beidir go chance de be cholann seo ó réáin an ácha chance chol go bullin sí baidir trasna agus tentí amach bhil sí mí amach ar fad níl sí mí amach bhfuil go an tá sí mí amach ar fóréil od bí a ceartad chun á réáin an sin bhfuil se an maidir trasna agus swail orthar ach fóréil chu sí sa deidir an táile Naomh Abán agus Dearan go sásta go maith a garide losa le sé nach neach sí sin isteach san neangach sí maidir trasna agus chuin sí crama as a maidir trasna mar demuid agus well an táileo sin na Harlíns sír síach le bola garide losa chuirtú duine le pasúirt ní léananig le pasúirt cai se gal fád tócha Tein se fád beidir an ruí ar gáin sin mar sin héin Hálann sin nach sí gníim go hálan nach sí cáilte ag Naomh Abán agus buile nó kicktíh lína tá a gan Gaeltach seo gan Gaeltach a gaile einon sí fear bhfuil fi hín a ní me cínte ceán tá sí builte leis ní fear bhfuil maidir trasna agus sinna can óréáin a gal chun cíine ríis builinn se sin anúnaí iad a taistil go chéile bhfuil sin ná gáfaointe eile tá ní chuideach go fáil ní chuid tuí nónan seánas go dtí cín má Garalt sa gimmert ní chuid anúnan sin nach tá sí peí suasan sin sí peí an tála níl de réitor tá sí chuní ráda in sin bhí slú hímpleid can óréáin agus sug sé chunne sin ní chuid ráda agus seocha an bailúneach leis sin ní chuideú bháinile séanú seán ó réadáin a bula anúna seo go dtí Tinsley Sam Tinsley leis sé bell pesbangíide stechan sin agus cín bhe leisteach sa spás agus tá léide chuníiad an ní chuid ag óléide dar óléide át fellidir go deoch tá sí míisteach sa spás in sin aige tá sé héanaiste má cára fi an suasaí bhfuil chansan seige ó léide ríiste le tríala cínse builte go háard aige tá ní roiin cáin an úil sí mú tá na muir an gúil sí an ní dóile mé ní dóm go sí sin an beidir go ach tá sí cuair éanús echlár na scór dóid trídeag má bhí bhil tu go mu dóí anna cholín ar fad is dóilem agus arhfuil a dhéine ag Naomh Abán tá i bhí trídeag go gimacht gon Páirc agus sé bhí trídeag dóilem na dóna locála fuair an cúl agus céirta tíochttasteach an áisiúd well i bhí trícha Penne lá mhór go ar fad i bhí trícha ní mé réon list i bhí trícha réús cumá Anna muid leis mas a bhí trícha ir beidir go bhí fiíir an deachar tá ce gíon ní i bhí trícha ir ní
Yn liste, dyr ban ar efo. Siach o gynnu chi gymach. Cicsir gan Ghaeltacht, tir yn y le hyn gan Páirc. Lírhoid Jacob, a cíntear ba gaile níana leis an lírhoid. Steachsas go dtí Sunderland, tá sí in seo ag France. France a taistil. Í teach a sciúpaí go sa bhí trá, tá lírhoid ag mar sin héin. Nú chance a scóraige, tá sí chuine anad ag tá sí baint a rócht a fáiltín tar idir a réitir Cicsir isteachatán gan Ghaeltacht. Dóid trídeag yn nai náide de. Ní gúlí neidir na fórdi. Cicsir atán gan Ghaeltacht. Mach ar ein na gólí. Sé núméid go hefa giúl fanta. Tá sí seo na stíiste gon stúa, bhfuil centa íhairt amach ní dólam gúil, tá an réitir rá leis agus tá ní bhabána dína arhuile. Tá ar ná na Páirce, sa chuhí ná donna chú, gimach gon Páirc, agus Ardabar dínta ag siúd, agus teach ísteach an áid siúd, tá fear bhfuil i vidir fihéir Macdara ó Conéile. Macdara Conéile, seach a gynnu Cicsir ar éanús le bula go Ghaeltacht. Si tá í go sciopid sydd i gyrralir hwyl cŵr na beidir áfínti, cán an ard isteach a mél o chŵl ceach bhfuil i cántsin tími cheach gon na cwli agus cín mac garil tí bhfuil i cántsin, wel, bhí chola gona sáin íste, so bhín carta gyrraíal. Ceirt a fanta, chug nóméid, idir mai téin agus Naomh agus tíad an rá beidir gúil tal slándín ag bailhúrne go seo, a sé ní gúlín chun cín, agus héisgur an Ghaeltacht gimmer le cór na gcuithe sa dára leanní réile hop go dtí seo réanú scórail 8-3 faointe ar fad. Náide de Jacob, 2-3 ag ní bhabán, siicimach builte. Ag gearú de losa, mach go lár na Páirci cé a fas a cántse, fearras bailhúrne tán agus an fearrata an ná Wayne Macara. Wayne Macara, is a bell, ná rinne go duine, builte núna seo go dtí donna cho ceochan. O ceochan a bolisteachas a fáil reis agus seach a gine léire rééis tríala sé siúdaí, builte go léire, steach áláh a chúlbáide. Chúlbáide tíocht amach leis a bell. Mach go dtí an lán chúlaí go seach a gin rónan a beglich, ciún go má. Bhí rónan nach tá níorhuid ag rónan bhaid fa sé reis an seo, ní ántach sí núna ag France a bit, ní hé, ach cahalló fríil, faril, cahalló faril go dtí France Sunderland a gal chun cíineis. Cuirtúd na cína pasúirt, pastó cín sin ag go deascaigh Fergal Macón. Fergal Macón a gal chun cín, France a fáil reis, pastó cíisteach sa spásan sin, gólainn fáite ag Páirc Ghaeltacht tá sí leis an seo ag bhfuil na fihíana, isteach dín fear bhfuil na maidide trasna, isteach sa spás in sin ciad a tíocht amach ach seach a gine amach le na cosantóirí agus a díorchoid Jacob ó rinne go duine agus a tíocht amach leis a díorchoid an taigá ceala agus fáil dín taid haigá ceala Cicsir amachatán agus seach a gine bailhúrne a ghaile inionsaí a ríist. An rapúir fidir seo bhfuil i vidir tríir, bhil a dhéir sin a colm de róiste. Colm de róiste casta reis, sin díorchoid aige, tugann sin díorchoid siaran sin agus í inis Gal siar a rinne go duine go dtí leacholaí láir, agus sinna seán á réadáin agus hálar a tíhile gan Páircinis tá éon ó crídáin leis an líorchoid. Éon ó crídáin, pastach í nálan is go dtí donnacha ó ceochan. Reis an seo dtí dtí leacholaí láir, seán ó réadáin agus an pastachaí a taiste leis agus an núna is go dtí dar ó léire, ártla fimníige siúd, dar ó léire, bhil sé tíocht a reis a ggéar an na Peile níl. Hyn sé siar leis an belsin, agus a gael o rinne go duine inis, agus an líorchoid is dihyn sin ag Macdara Conéile. Macdara tras na Páircinis na gán sin donna cho ceochan. Ó ceochan an áil go dtín leacholaí láir, seán á réadan, go leor Peile feic ige siúd, an líorchoid is teach sa spás a chail siar a cosin tá an lán chúlaí, rónan á beglich. Rónan is sin líorchoid tíocht amach gan Ghaeltacht, ag go fáil, tugann sin pas amach go deasan sin, agus seach a gine Ghaeltacht ag ggéar ionsaí eile a cruúsúas, tá sí fáilte leis ag rónan á beglich, níorchoid chuní cinelín fada ag fáildín teir, agus cic riil na buntasteige, tá níorchoid boilte núna a tíh seo gan tíhile gan Páirci cín ag cín mac garailt. Cín mac garailt agus an díorchoid inis ag déine gan na tasíad tá se le tríal cúlín, sí boilte an náirda ag tá sí chuna mú ar fórí le bhí an seans ag ach tá cáint sin chuna mú. Arhuile a dhéana agus tá I vidir dóíag go gimach gan Páirc, sinna himime go vidir dóíag go mí gan Páirc cheana, a cha réanús ní vidir de atá gimach gan Páirc, agus na vidir de donna cho ceochan, ártla fimríige siúd go bailhúrne an tróna seo, agus teachaí isteach an áid siúd. Tá Dara Freddie Olínsi. Dara Freddie Olínsi, tá teachaí isteach an is. Sa gobta nó méid deire, sí cemach bhfuilte go gúlbáide ó léire, nó ó losa.
Ní níim go hálan mo sinnig chun a Gaeltacht a bhí fáiltíonnta go seochagan an leacholí láir seán réad an go Naomh Abán. Ach an tionsí biste suas an Gaeltachta I tíochna sé bell seo, cic fegusteach sa spás céamh tá fáiltíonnta sin cín mac Geralt agus cic sir atá isteachán go Gaeltacht agus tá cín mac Geralt gortaí agus tastín cóileisfuid bhfuil réiteú le tá íana faoi sin ní dóilm go bhfuil. Bhfuil sé héin agus ar láidir seán réad an faoi chéile agus tá seán réad an bhád níos mú agus a bhád níos láidire ná cín mac Geralt. Sin fágúil seán a siúil leis agus gúil cíine a tála. A bheith sé ceach go leor. Tíochas a cin fanta go hefigiúil, cic sir go Gaeltacht. Mo, tímo gon lína cearcha 2 méadar, agus steasar a rágúil cín mac Geralt ceach go leor a ríist agus tá. Sé áit puci sos a ríiste agus seochagan I chic sir. Díadach go lá na Páirc, go scuile sé de cáinte isteach sa Garnóg, go súlas go méidir go néireach le cúil ach ní cúil le heastíns ach cúil. Sí builte go háda isteach mé le chúil ach ní lánach trúr a spalahúrne agus duine go sin agus san íhuide amach agus seochagan ina seoganna go duine a dtíir amach a ríist gus Jack O'Donoghue. Jack O'Donoghue fan na Peile leis, ten siad siarúid a bháin eile. Agus a núna hain siad inis, go dtíon leacholí láir agus seochagan lábhleachíonn sin a talda fearhhaile bhúrne an sin agus cic sir a le go lábhar an amach dara agus an cáin sin builte go hád á cholín an sin ag an Gaeltacht agus crutníí sáir a Spórt. Trídeag a náid a dóíag an sin agus cáin sin stoilm cín mac Geralt. Tíach bhuiid bháin eile an gúil báide Gearóid a lusa níach me cin táma chuidú suas. Seochagan chic amach. Má lá na Páirc céamh Fransa Gailí ach níiad sin í chuideáil í fáte ag Sam Tinsley, núna a tíhile is go fáic agus ó léire hééis pas gilóitiúir tá sé anna scipaí leis a dáláh agus tá docha sé go chamá céna. An í chuidir steach sa spás ach ní éimní sé sin amach amhá tá cic sir an seo a chun í chuid amach ar a tílína, cic tílína tá an gan Gaeltacht. Bhfuilte trastan seo hena seach agus siad a ggéireann í chuideáil Conor Cordubh, fáiltíonnta Conor Cordubh an í chuid tucaí chun cín, seochagann Conor chun cíineis, bhfuil leis cúláil an í chuidir eisian seo leis an Gaeltacht bhfuilte ceann mór mílte háda bhfuil ceann sin an tá sí casa mú agus fóríl agus gavan ó cinnéidir bhfuil an ceann áirí sin agus mú ach tá chuil thuirt ceart. Tá Jack O'Donoghue leagortaí cóileise testáil ó Jack. Tá einnim duine go bhaintir carta buí spáintin sin go ar bhile bhórne éidirn ó casaí trí núméid an breise tá fógraí. Tá núméid go leagó sin caiite hána héin. Sló bráis duine simpail na Páirce tá fáte cinál garú ríist. Cic amach le bula Gearóid ó Lúsa. Dó trídeag an náide dóíag sin an scór atá agann fi láthir. Gearóid ó Lúsa tá ní le réiteúir sásta fós. Bhfuil chuile thuir ceart duiste chuile thuir ceart. Gearóid ó Lúsa. Bhfuilte Gearóid ó Lúsa mach ó anna sí amach go lá na Páirc, biste nuas fáte leis sin seo ag Sam Tinsley. Le dí nóg bhfuilte siar ag siúd inis go dtí Shane O'Lynch. Shane O'Lynch a bhfuil an úna seo go dtí Ciarán á Lúsa. Á Lúsa, séidir blóid, fáte leis ag Shane O'Lynch, ten sé go dtí ó léire, dar ó léire, tá passion go tis na phrachaí. Agus an í chuidir eisian seo le Conor Gáin, trastan seo go dtí Peter Paul, chudíana sé leis gáin seo, tríal siad ráfuoin telinn seo, ní chuile, tá sí eisian seo bhuiid bháin eile inis le Danny O'Keewan ceann mór mílte háda le bhfuilte isteach an ceann sin chuide mú ag cín mac Geralt agus a stoilm go méidir go bin sin. Tá Tom dógad an réiteúd caiite nó dógad sin agus náide dóíag náid dó trídeag. Béidir goach nó méid bháin eile an. Réiteúd é breanúir uair dóir seochagan ní sí amach. Ní trí chuir níana fós ag ggóilbáir ní sé. Ní leon defirir, tá sí bhfuilte amach go béimir tú bháin eile in stói.
Irim Holland sin ag fearhhaile bhórne agus an feartán sinna dar Freddie Olínchi. Dar Freddie Olínchi agus an lán cholíteocht amach sinna Colm de Roiste bulanún an seo, go dtí taigó cealla ar tála, cicsíar an seo, taigó cealla. Seo thugann inis an líorthaid sin isteach sa spás. Ní bhán ar innion síríist, agus í bhfuil an seo go dtí taigó cealla sin tá an réiteúid his a neadúg dearnach a héide agus tá Naomh baile bhórne ritirí an Comórtas seo na blianta gá, dhéan goiteach an cín go dtí chéad báteile agus bhfuil bua slachtbhach sa deire diimi sin th cían an na gcuiche buiteach go bain an Gaeltacht an seantra nóna seo Naomh baile bhórne rá chúla agus trí chúlín déag an Gaeltacht Corcoríne rá chúlín déag. Tro nóna má. Sin ag dar óléire agus is dis a gúin sin beidir gúil seans scór leis an ngí it a gimmert cá áda stecha mé le hól agus sin chéad scór donnacha ó ceochan leis an ggóir díntaach sémas ólín sin rud agus si a hamstring leanana mu immert seo chugann cín má Geralt builte go hard cín má Geralt builte go crín bás anna fes a go deóta í stechan sin ige seans scór ceán mí de hard tá si a brenahir i gáin is dólan gúil sián agus tá sián sin anna faointe bhí si anna ár der fád an húiste go dtí Wayne McCarry macha hain se leis i gáinteach a mai cénne gur a scór bhfuilte ár de steachteach i bhfuil i cáintir tá sián sin anna cholín eile ag baile bhórne ag Naomh Cína taistil go tíiste go chulachine tá sin ag scór bhfuilte go hard ag bhfuil chríalte cool stoile má déidir stiile ní lína be íbal sto fan go fóileach céíon sé i gáinte tríala sé puinte héin tríala sé tí bhfuilte an árda gin go sí heidir restan á sin ard scór colmar thuis de sa spása sin seo thugad inis Naomh na Swéidir a seans beidir a seans ar béla chola chól go hí se le có na chól ar fád baile bhórne go líon sí bhfuil bháin eile an dhéidir eile cear an álosa bhfuilte go hard cecha bhfuil cean sin tá sí heidir resná agus cúlín bháin sin is dóilem se sanún in sin beidir gúil seans ar scór a cupiste in seo feice mu a hála sin bhfuilte an ard cecha bhfuil cean sin an scór ar fád in sin agus seán á réadáin an leacholí leir bháin eile isteach sa spás a hain sin leis i gáin áí sin tá fesa go gceiste mé chuir bhfuil seans ar dar a cól na chól ar fád agus bíide chuisteach sa spás seo chugann ina seans beidir chráir a chudó seans ar scóraige bhfuilte go hádaige cecha bhfuil cáin sin tá sí an cúlín deas Olínchi sin Olínchi tuairt na Peile in sin agus tá sin go bhharige a slát bhfuilte go hádaige seód na cholín ar fád ag deisúid bháin eile ina sé cíad má Geralt ceán ard a cíad má Geralt dísá a báta seo an cáin sin ar idir astan cholín fáte leis ag gan a Gaeltacht agus inis i Wayne McCarry Wayne McCarry steach go dtí Tinsley dí túil seans a scóir Tinsley builte go glóite ag ledóg agus cholín an bhá fáte Finte ó pass an glóte steach sa spása sin beidir go seans de be a chólinn seo ó réáin in ácha seans a chól go bhfuiln si baide trasna agus tentí amachúil tíimi idir ríiste le tríala chin seo bhfuilte go hádaige tá ní roin cáin sin an úl tímú tá sí tá muir an gúil sián ní dóile mé ní dóm go sí sin an